inkotanyi z'amarere y'abanyarwanda twaje inkotanyi z'amarere twaje inkotanyi z'amarere twaje inkotanyi z'amarere intwari kuruga mu Rwanda turwubake twaje inkotanyi z'amarere abanyarwanda muri hose twaje inkotanyi z'amarere abo mu Rwanda twaje inkotanyi z'amarere n'ab'inyuma yarwo twaje inkotanyi z'amarere hamwe twese twaje inkotanyi z'amarere mu Rwanda rwacu twaje inkotanyi z'amarere twaje inkotanyi z'amarere twaje inkotanyi z'amarere intwari kuruga mu Rwanda turwubake twaje inkotanyi z'amarere naratsinzwe twaje inkotanyi z'amarere n'abo Rwanda twaje inkotanyi z'amarere hamwe twese twaje inkotanyi z'amarere mu Rwanda rwacu twaje inkotanyi z'amarere twaje inkotanyi z'amarere twaje inkotanyi z'amarere intwari kuruga mu Rwanda turwubake twaje inkotanyi z'amarere ingabo zirukesha Kabugira inganje ku Rwanda rutsinze amacakubiri niyari umushizi kamugororera. I think the measure of our success is not here on how much ground we have captured. It also may be measured in terms of how effective we have been in even destroying the government troops. Intsinzi TV ni igicumbi cy'ubumenyi bushingiye ku mateka n'umuco nyarwanda.
Burundi kwenda nchini Rwanda, wazalendo kwa pamoja. Miaka 30 iliyopita jamaa, tukiwa nje ya nchi yetu. Habyarimana, wewe ondoka kwetu, wende ukadanganye kule na mabeberu wako. Kesho utasema laiti ningelijua, nisingefanya mabaya hayo. Habyarimana, wewe ondoka kwetu, wende ukadanganye kule na mabeberu wako. Kesho utasema laiti ningelijua, nisingefanya mabaya hayo. Wazalendo waliteswa na kuuawa na mabeberu mbalimbali. Habyarimana akiwa miongoni mwao, mwa vibaraka watu zao. Wazalendo waliteswa na kuuawa na mabeberu mbalimbali. Habyarimana akiwa miongoni mwao, mwa vibaraka watu zao. Habyarimana, wewe ondoka kwetu, wende ukadanganye kule na mabeberu wako. Kesho utasema laiti ningelijua, nisingefanya mabaya hayo. Habyarimana, wewe ondoka kwetu, wende ukadanganye kule na mabeberu wako. Kesho utasema laiti ningelijua, nisingefanya mabaya hayo.